dipecat nih ya. Ah, udah jangan ngerepotin, Bu. Udah nggak apa-apa. Ikhlas, Bu, ikhlas. Ikhlas. Bener Ikhlas, ya? Iya, Bu. Bang baik banget ya, banyakin rezekinya. Iya, Bu, iya, Bu. Ya udah, saya lanjut berjalan ya. Iya, Bu. Ya. KTP Ibu nutup hidung loh. Hah? Itu naruh dompetnya di ketek. Ya, makasih banyak Iya. ya. Makasih ya, Bang. Kemana? Waduh. Apa? Ibu nyebrang semua mobil pada ngerem. Aman. Ah, udah deh ah. Dompet, Waduh, dompet. Jangan-jangan nih dompet yang dicopet tadi. Ya kan? Oh, bisa jadi. Iya, copetnya kabur kan, buat dompet jatuh di sini. Buang, jatuh. Ntar kita lagi yang digebukin. Ya udah, aman lah. Hah? Kita lihat aja dulu ya. Ya kali kan. Isinya kan. Kali misalnya isinya sejuta. Gope-gope, Bang. Oh iya. Berarti lu gope rupiah, gua gope ceng. Habis gope ceng sama gope rupiah? Iya. Enggak dong. Abang gedenya banyak banget. Aneh adil. Saya? Adul. Itu baru bergerata. Oh iya. Ya udah deh. Siap deh. Ya, ngosong nih. Ya. Waduh. Waduh, mungkin sebelah sana, Bu. Ngapain emang? Ini bukan mau sudut WC. Belum tahu ini ngapain dia. Bang, lihat dompet saya gak? Maksudnya gimana? Dompetnya dicopet apa? Tadi soalnya ada copet ke sana. Iya. Bukan, kayak dompet saya tuh kayaknya jatuh dari tas saya. Nah, jatuh juga bisa diperhatiin, Bu, atau bisa diliatin dulu. Jatuh dari sepeda apa dari motor? Oh, dari sepeda paling keseleo doang. Motor? Bisa geger otak. Dompet yang jatuh, Bang, dompet. Oh, dompet. Nggak mungkin geger otak, Oh. Bang. Iya. Ya caber aja, Bu. Oh, caber? Sabar. Kita cari bersama. Oh, cari bersama. Ibu, kalau ketemu, ini kenapa itu? Hah? Tenang aja, kalau misalnya ketemu nanti saya kasih 50.000. Ibu, kita cari deh, Bu. Buka deh kaos Ibu. Oh, carinya di sini ya? Iya, iya, iya. Mana Kan ya, Bu? saya bayar abang, tolong cariin. Iya, Saya iya, ikut iya, cari Bu. juga, Ikut. masa Cari. Ikut juga, Bu. Iya. Mana, Bu? Bang, bantuin cari. Ini lagi nyari longok-longok. Kayak apa ya? Ibu kan yang tahu. Warnanya Dompetnya. hijau, agak besar seperti saya. Bu. Apaan sih, Bang? Itu ada kayaknya nih, Bu. Sini, Bu. Ibu sini. Udah ada yang ngangkat kayaknya, Bu. Hah? Kok pakai gitu banget? Dua kali kita cari nih. Dompetnya gede, Bang. Saya sudah bilang ini kira-kira. Kira-kira segini nih, segini, segini. Segi empat, segi empat. Nah, Bu. Astagfirullahaladzim, alhamdulillahirabbil alamin. Wah, bener ini Dompet. dompet saya. Bener ya? Bener. Gede banget, Bu, kayak supir Metro Mini. Ya kalau mau kerja kan supir Metro Mini begini. Dalamnya surat-surat. Iya. Gede, Bun. Saya berarti harus kasih gocap nih ya. Ah, udah jangan ngerepotin, Bu. Udah nggak apa-apa. Nggak Ikhlas, apa-apa. Bu, ikhlas. Ikhlas, bener Ikhlas, ya? iya, Bu. Bang baik banget ya, banyakin rezekinya. Iya, Bu, iya, Bu. Ya udah, saya lanjut berjalan ya. Iya, Bu. Ya. KTP Ibu nutup hidung loh. Hah? Itu naruh dompetnya di ketek. Ya, makasih banyak Iya. ya. Makasih ya, Bang. Kemana? Waduh. Apa? Ibu nyebrang semua mobil pada ngerem. Aman. Is, Ibu mah ngasih 50.000. Ini pasti gedean, Iya, ya dong. kan? Makanya kita bilang aja pura-pura ikhlas. Pura-pura. Ambil lah, Bu. Sana. Padahal mah gedean ini. Iya. Ambil. Sip. Sip. Pasti ada isinya kan kalau model gini? Otomatis, Bang. Hah? Otomatis. Emang motor bebek. Mana sarang gope? Lu buka dompet nonton lawak lu. Hei. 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 Hah? Sarang gope gimana? Miskin banget tuh orang ya. Ih. Kayak nggak ada. Udah nggak dapet apa-apa udah dul. Mau apa lagi? Jam segini. Apa sih? Kok KTP gua nih? Bisa ada di sini? Ini juga surat-surat gua. Dompet gua ini. Pak, lagi bakar apa, Pak? Ini berkas-berkas dari kantor, kalau nggak dibakar bahaya, takut dicolong orang. Asapnya Pak ke tetangga. Saya sampai mau dagang rongsokan nih, Iya, sampai bener. suruh ngomong dulu sama bapak, sama pada tetangga kena asapnya lagi pada Istirahat. ini. Lah, emang kenapa? Orang bakarnya di rumah saya, jangan salahin saya dong, salahin asapnya. Masa salahin saya? Bapak mengganggu, bapak saya yang bakar. Ganggu gimana sih? Lu tukang rongsok kan? Wah, so tau lu ah. Hah? Ah, Ya, kalau ada gimana, Pak? waduh. Bapak Ada dibuangin. kagak seneng. Panggil itu warga ke sini, saya kagak takut. Ah, rumah rumah saya, ini saya bakar pakai korek api saya. Ah, Saya laporin lo Pak lo. laporin siapa? RT. RT, ah, mau RT kek, mau RW kek, mau lurah, camat sekalian panggil ke sini, saya kagak takut. Belum tahu. Kebakaran! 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 Hah, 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 kan? Mbak, tutup Pak, kebakaran Pak. Eh, Pak, udah Pak. Emang gua kompor geleduk apa? Pakai karung basah. Hei, rasakan saya. Hei, ah. Gua udah ngomong enak. Enak di telepon, salah sambung. Gua ngeri nih cewek nih. Mana kata-kata rayuan halaman 1014 udah keluar. Kalau dia cakep. Bah, kalau mukanya kayak pasel, hidung ke sono, mata kemana? Wah. Sih sendirian aja di sini. Ini nih ada air ketuban kebeneran nih. Jangan begitu gimana? Gini-gini. Udah malam masih semangat aja hidupnya. Kayak nyamuk loh. Malam seger, siang ngumpet. Eh, emang begitu. Atau cenut-cenut aja. Gatel dah, kosrek. Nih, Apa? lu mau nolongin gua nggak? Ya apa dulu? Ini sih sekalian. Apa tuh? Tadi gua nelpon radio, Radio. dapet kuis. Men gua males banget, udah punya hadiahnya. Serikan listrik. Oh, kelistrikan listrik. Iya. Colok itu. Iya, iya, colok. Eh, Masa dilewein? Colok. Lah gua kan udah punya di rumah. hadiah nih. Ya hadiah. Ya mau. Mau ah. Nah, kalau nanti ada orang Hah? nyari Nyari. yang namanya Komeng, Hah? lo tunjuk tangan, Sip. ya kan? Sip. Umpamanya datang nih umpamanya nih. Ayo datang. Cewek biasanya kalau yang ngurus-ngurus kuis gitu. Iya biasanya gitu. Waduh. Permisi, Iya. yang namanya Komeng mana ya? Tuh. Karena saya nunjuk tangan. Ini saya nunjuk tangan. Kalau ini pala, Pak. Bener kan saya nunjuk tangan? Orang kalau belum matang begini. Maksud gimana sih? Yang namanya Adul yang mana ya? Komeng. Hah? Yang namanya Komeng. Oh si Komeng tadi. Iya, ditanya kita tukeran nama. Aduh, lupa. Lu siapa nih? Saya Komeng kan ceritanya. Lu jadi si Komeng. Lah tadi emang begitu kan? Gua jadi si Komeng. Aduh. Lah begitu. Lah kan kamu ceritanya di cewek, tidak ujuk-ujuk datang. Ya iya begitu. Lu gimana sih pikiran lu perasaan nggak nemu-nemu nih. Perasaan tadi apa? Yang namanya si Adil yang katanya. Kata siapa itu? Kata abang. Itu salah. Iya. Lu harus ngaku si Komeng. Iya. Ya, paham? Abang salah nyebut. Nah, nyebut gimana? Tadi omongan gua apa? Yang namanya si Adil mana ya? Itu salah. Iya. Ya udah, jalan nih. Sekarang nih gua Ya benerin. abang salah nyebut. Gua tadi yang nyebut siapa? Abang. Coba gimana? Yang namanya si Adil mana ya? Itu salah. Lah iya. Iya, makanya gua kasih tahu nih sekarang. Nih datang nih cewek nih. Angkat tangan nih, paham? Kok lu yang jadi cewek? Gua. Belum datang, ceweknya belum datang. Nih datang nih. Yang namanya Komeng yang mana ya? Ampun.